Ньурбатааҕы медколледж быйыл үлэлээбитэ бэһис сылын туолар. Бу сыллар усталарыгар барыта 91 устудьуон сиэстэрэ идэтин баһылаан үөрэхтэрин ситиһиилээхтик бүтэрбиттэр. Былырыыҥҥыттан эбии фельдшер идэтигэр үөрэтэн саҕалаабыттар. Бары көхтөөхтүк волонтерскай движениеҕа кыттабыт. Уонна араас акцияларга кыттабыт туохха инбэлииттэргэ, кырдьаҕастарга эҥин көмөлөһөбүт, эм илдьэн биэрэбит, давлениеларын кэмниибит. Медколледж Ньурбатааҕы салаатын выпускниктара билигин доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Үгүс выпускник идэтин толору баһылаан, кыһыл зонаҕа эппиэтинэстээхтик үлэлиир. Санатар буоллахха, фельдшер идэтигэр үс сыл уон ый, оттон сиэстэрэ идэтигэр икки сыл уон ый үөрэнэллэр. Элбэх оҕо бу идэтин сөпкө талан инники күөҥҥэ красный зонаҕа элбэх оҕо үлэлии сылдьар уонна бу балыыһа араас поликлиникаҕа, стационарга үлэлииллэр. Уонна то быйылгы выпускниктан икки оҕо үрдүк үөрэххэ киирбитэ. Биирэ лечебное дело, биирэ стоматология. Онтон биһиги бу преподавателлэр уонна студеннар өссө даҕаны били инники элбэх оҕо үөрэххэ киириэхтэрэ, быраас идэтин баһылыахтара диэн эрэнэбит. Вера Игнатьева Ньурбатааҕы киин балыыһаҕа 1994 сылтан үлэлиир. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр бастаан кухняҕа үлэлээн саҕалаабыт. 2016 сыллаахха медколледж салаата аһыллыбытыгар туттарсан киирэн номнуо үөрэҕин ситиһиилээхтик түмүктээн, талан ылбыт сиэстэрэ идэтинэн билигин киин балыыһаҕа үлэлиир. В основном үлэлии сылдьар хомуйталаан үөрэтэлээбиттэрэ. Ону үгүспүт ыал ийэлэрэ, аҕалара буоланнар дьиэбититтэн, дьоммутуттан иҥин тэйбэххэ 34 буолан бүтэрбиппит. Уонна бары сиэстэрэ идэтин ылан баһылаан үлэлии сылдьабыт бары. Быйыл медколледж Ньурбатааҕы салаатын 28 устудьуон бүтэриэхтээх. Медик идэтин толору баһылаабыт специалистары бэлэмнээһиҥҥэ Ньурбатааҕы медколледж номнуо бэһис сылын таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлиир. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.